Pathian thu thiang hli milongai thlang o tra hla bung khata tangin Jerusalem lungai na mipuya khat thin kho pui kha kho hara a thut tak chu namte zinga ro pui thin kha mei thai ang alo ne ta a rambial te zinga lian ber thin kha chia khwa alo changta a zana lung chewan ka in atapa abianga mittu ya luange anei nemo thlamuan tu tur angai na tu zong zinga a thiante zong zong in an buma a melma an changzawe juda chu saltan khur aluta a sheom le sala chhor tuarin a chengta e an pai zinga cholna reng atong love a tu zong ten an nang ching a cheplai takin zayon kho pui kong te chu angui ruai kut pui ur sun kal om lo wangin a kul kong ka zong zong aram zo a pui thiam te an ruma anula ten an tuara anila inna ati em a hne chhia tu te chu ho tu an changzawe a melma te an hlotling lalpan atuar tir tak hi a bo chhiat tam awangin ne chhia tu ma a hrai choi te saltan khur an lutta e tin zai on fanu chu a moina zong in a bo san ta e a ho tu te zuk chal tlat mun nei lo ang an chang zo ta tu ma an tla ne thale zung zam reng nei lovin a hre om mang an nia Jerusalem chuan a hre renga a ma sang thil hlu zong zong te ne chhia tu kuta ami te an tluk lain ani chu tu ma reng in an puilo ne chhia tu ten an ena a chim chu an diriama Jerusalem aswal ta em chu wang chuan thil thiang hnim lo changta a za tu zong ten an musit a sarua kan hmu wangin ani lungain ani aruma le lama hoi apuan mora bolhlo akai a hun top tur angai to lo chu wang chuan mak takin atlom thlamuan tu reng anei love ente olalpa ka hriom na hi melma a intiro puisi ne chhia tu chuan akutaleka athil hlu zong zong chunga chuan a hmun thiang hnima chuan an pai ho an lut a hmu e in khom na hmuna lu i khap te ho kha ami te zong zong an rume ei tur zong in an thil hlu zong zong an pezo nun ti harna cho atan olalpa ngaila ente musit om tak musit om kani tak hi itan engma lo mai emni konga vei wak zong zong te u ngai ula en te ma u kachunga thleng kalunga ina anglunga ina a omemni a thinrim na satnia lalpan min ti hrom na hi chunglama ta me yatira karu chunga alu tira ka ketan le na zara mitikira ril ru bo rum rumin chaw takin misiama ka bo chhian na hi phuri ta tan tel kho mani a ama kut nge ya tel kho mani mi phur tir ta a ka tha ati chaw zo ta ka do zo lo te kuta min pe a lalpa nge chuan lalpan ka mi chak te chu engma lovana siam kan zinga keima chunga pungkho ma ko ve ka wal rual tiral turin grapes sor na khur yang in lalpan achil juda fanu thiang him chu hengwang hian ka tapa ka ching mit tui a ang luange thamuan tu min ti har tu tur omna kar hlatwangin ka hrai choi te om khwa a har ngei melma in a hne wangin zai onin akuta pharvel thamuan tu tur om love lalpan zakop ho chungchanga avela om jong jong hne chhia tu ni turin arelta Jerusalem chu anzinga thil thiang hlim lo alo change dalpa chu afel ani e athupek chunga ka helsi mi pui zong zong te u ngai thla ula kalunga ina hi en te u kanula thiang hlim le wal rual saltan khur an lut ta e mingai na tu te ka kova anni chuan mi bum ta zoka kapui thiam le ka upa te khopuya an boral ta annun ti harna tur cho an zon lain olalpa ngai te ka hre om zia mai hi ka ko chhunga buai zo ta ka thinlunga vai ka chhunga sual takin ka helta si kothlera khandain asun tira in chunga po thi na ang ani ka roman ria mi thlamuan tu reng anom love ka mel ma zong ten ka boy na hi an ria e I thil ti tak hi an lo mani ni irwat to chu I thlen tira anni chu keima ang ni ve ro se an sual na zong zong I ma a lo thleng ro se ka bo chhian na te awanga ka chunga iti ang hian an chunga ti ve ang che ka room na atam ta si a ka thinlunga chawta mung hni na
lalpan Jerusalem a hrem na lalpan a thin rimin zai on fanu chumin a khu tak chu wana tale ya apai thla e Israel moina chu a ke nga chan a hrireng lo a thin rim ni a chuanin lalpa chuan a lem zowa Jacob ho chen na zong zong a zo love a thin orin anam thlu a juda fanukul hnet te chu leithleng ro ka ti chimin a ti tlome ramle a ho tu te chu Israel ki zong zong chu thin rim takin atan chuma mel mahma an akut dinglam a hnuk ki re mei al avel kang fai tu angin Jacob ho zinga a al chuake mel ma angin thalngula kuai ne chhia tu angin akut dinglam adin tira Zion fanupuan ina mitlatu tha zong a that zawa mei angin a thin ur a leibua a lalpa chu mel ma ang alo ni ta Israel alem zota a inro pui zong zong alem zo akul ngette ati chia ati pungta lusun tra hla zuda fanuzi nga chuan abuk chu ati chimta huan buk ang main akut puite hmun ati chia a lalpa chuan zai ona kut pui le chulni a hlam chia tira lung oi lo takin lal le pui thiam te chu a hnola lalpa na mai cham a pai bowa a hmun thiang hlima a lung ten mel makuta apita e a inro puite kul chu kut pui ni ang main lalpa ina an au dur dura lalpa chuan zai on fanukul chu ti chim atumta a te na in a chin chi a ti chiat nan akut asum lave kul matong le kul te chu lu asun tira an ngui du ne akul kongka te le an pil a thir tlon ati chhebung rume alal berle a ho tu te an pai ho zinga an ome dan chu a talo a zol nei te la in lalpa ata in lara reng an mulo Zion fanu upate chu le ya an thu ngoi rengin an lua vaivutan phula sa ipuan an sina Jerusalem nula leisi in an kai ku ne kamit ka tra chezowa ka ko chhunga boy zota ka thinlung a in lei bua le ya kami pui fanu boral wangin naute le nutte hnilai te chu khopui tuala an chawa wangin an nu te hnena chuan khoya nge bu le uain ti in hliamang mai in khopui tuala an thidanga an nu ti ang chhunga an nun a chuai ra le enge ka hriat tirang chia enge ka te khinang che o Jerusalem fanu eng ange ini ka ti ang ka han thlamuan theinan che o Zion fanu thiang hlim ichhiat na hi azawe tuipui angin tunge tidam theyang che zol nei ten itan in larna loilo le athak an hmu a din thale tur che in ikholo na te an tilang lova itan thu loilo le bum na akhat an hmu zo ka ni konga vei wak zong zong ten an kut an ben khum che a Jerusalem fanu an sikhu min an lu an thin khuma Jerusalem fanu an si khumin an lu an thin khuma he khopui hi mo moina fam kim leipum pui hlimna an ti chu ti in imel ma zong zong ten an khum che an si khuma an ha thialin kan lem zota he ni hi kan thlir thin nge kha ani he ni hi kan thlir thin nge kha ani kan dong ta a kan hmuta e an ti lalpan atum chu ati zowa man arwat angin athu alenta apai thla e lainat lovin melma chu ichunga alom tire nangma hne chhe tu te ki chu a choi sang ta lalpa hne na an thinlung a auta a o Zion fanukul pui mittui a chhuna zanin luang zur zur ro se nang chol su la imitui po hlan imitui po han su se thola zana ven tan tiran au chuak ro I thinlung chu tui angin lei chuak ang che lalpa ma an amalama ikut pharla I fanau ko thler ton tir tinaril trama chaute nunna atan enla olalpa ngai te hetianga iti ta ka te hi meichia ten an rilara fanawan duat lai te chu an eitur emni pui thiam le zol nei lalpa hmun thiang hlima chuan tha in anom tur emni tleirol le putar ko thler laian an thal phunge kanula le walrual khandai awangin an tlu nangin I thin rim ni a chuan I thatta isam buane lainat lovin kut puini angin karap zong te kil tinata ikova lalpa thin rim ni a chuan tlan chuak le zo reng anom love ka choi le ka kai tleitak te chu ka hmel ma in ati boral ta bung thumna hrimna simna le be sei tur
Athin urna taltum hnuaya ti hriawmna hretu ka ni a thima mi khallutin mi kaltira enga ni lovin keima chunga ni lengin akut athak ngei mai ka ti sa le vuna ti songa karu te atitliaka kalaka da ya thewa khakna le hriawmna in mi hung mun thima mi chen tira thidai to te angin ka chhuwa theilo nan mi hung vela ka khaidia ta tirita ani tranpui ka nge na ka aw po in ka dil na akhar nana lungcharin ka kalkong te ahnoa ka kong te atikoya kalaka savom mi chang ang sakei bak nei tom rukhiau ang mai ani ka kong te mi hruai koi saka mi pot soma khohar takin mi siama athal ngula koya aka tuma mi da a aboma thal fung te chu ka ko chunga aka bluta kami te zong zong tan nu izat bur kalo ni ta ni lenga an hla nen ani chuan thil kha in mi te khata sain mi hne a lungthila ka ha te mi tawbal tira vaivuta mi wa tira nangin muan na ata kanun na ison daya thoven na chu eng ani po ka hretalo tin karo puina le lalpa laka ka be sei chu abo zota ka ti ta ani ka tuarna le ka wa vaina sai le mit kha te chu hrirengang che kanun na hian chung te chu a hrireng zela ka chunga hian a kun reng ani hei hi ka han hre chuak le ta a chu wang chuan be sei na ka nei ta ti bora la ka omlo hilal pa za ngai na alo ni alai nat na te chu aka ngai lo awangin a thar zel thin tuk tinin irin omna aro puye nalpa chu ka chan pol ani kanun na in ati a chu wangin ama chu ka be seyang lalpa chu ama ngak tu te ta na tha a ama zong tu tan chuan lalpa chan dam na be seyang ha veng veng chu a tha ani mi atlei rol la ya ngong kol ba chu a tha ani aba tir to awangin ama in thu sela ngoi reng ro se aka vai vuta da sela be sei ala om da lomo abeng tu hne na abiang do sela soichia tin khadro se dalpa chuan kum khwa in apai bodon si lova tilungai ma sela aza ngai na na sat taka wangin ala khongai don ani mihring fa te ti hri om le ti hui hi adu zong ani si lo leisal tang zong zong ra be te chung nong bera mai ma a mi dik na hnol te mi thu ti kholo sak te hi lalparim ti zong ani lo lalpan thu apek lo chuan thu soi ti thleng thei tu chu tu ani nge thil tha le thalo hi chung nong beraka atanga chuak ani lovem ni aswal shrem na enga tinge minung a phun noi reng kan kong te chu fia in en ngunila lalpa lami hoyang u kan thinlung chu kan kut te nen wana pathian lama chu I choi ka ngang u kan bo chhe a kan hela nangin min ngai dam love thinrim na in khua min uma khongai lovin I thata chumin I in khua chuti chuan tongtrai na akal tlang theilo mi puite zinga hian bol hlo le hnom hnoka min siam ta a kan hmel ma te zong zong chuan kan chunga anka an ang zawa launa le khwar khur min minanga chian na le boral na nen kami pui fanu boral awangin kami chu tui lui tui angin aluang ta e kami chu chhum lo chat lovin han chuang lovin aluang chhuaka lalpan wana tanga mi zuk enami hmu thlengin ka khopui fanu te zong zong awangin kamitin karil ru atilunga ye chan omlova mi do tu te chuan sawa angin mi uma nung chungin khwar khuruma mi the thlata a ka chunga lungan thlaka tuin mi chim pila ka boral ta ka ti a khwar kurum hnoi nung bera tang chuan olalpa ihming kalama ka o chunang ini hria a ka thokla a ka au thoma ibing hup suang che nang ka au cheni a khan ilo hnaya lau su iti a olalpa ka thiam na thu mi soi saka kanun na itlana olalpa ka chunga thil dik lo te hi I hmu a ka thu mi rel sakang che an phubalak na zong zong le an mi phia na zong zong te chu I hmu a olalpa an mi soi chian na le mi phia na zong zong te chu I hria e mi beitu te hmui le ngai tu na te chuni lengin ka chunga a oma an thu le an ding te hi ente an hla ka ni mai olalpa an kut na tho te ang zelin nang chuan I thong ro lang thinlung saki nei tiranga I an chhe an chunga atla ang thinrimini u manga lalpa van hnoi ata chu iti bora lang bung li na
Achiat nuwa Jerusalem. Rangkachak chu avathim ta em. Rangkachak thiang hlim ber chu avadang lam em. Mun thiang hlim lung te chu kot thler ton tir tina paidaranita. Zion fa pahlutak. Rangkachak thami ne na te khin thei te chu. Lum bel votu kutsuak ang mayangai la anita. Si halte ma in an no te an nu te an pe. An nek tira. Kami pui fanu ero chu anuna lo chia. Thalera vahong si ang main. Naw nu te hnelai lei chu tui halwangin adanga abeta no pangte chuan chu an nge na tu ma rengin an pelo chu tha ei thin te chu ko thlera an borala puan sen duk sina seilian te chuan ek dur te an ko a kami pui fanu kholo na chu sodom sual na ai na sa a kudreng po a khoi lova mit khap kar lova ti chia takha amilian te chu vur aya thiang hliman ni a nute tui aya var an ni taksa a chuan ruby ain an sar zoka an moizia chu safir ang ani an landan chu lungal thei ai na dum zoka kotlera te chuan hriat an ni lo an vun chu an ruwa te abeta mul angin arova an thazo ke khandaya thi ril drama thi ai zongin an roprala lova thlai thar te tlachamin leina tu meichhia te kut chuan ma ni fa te an chhuma kami pui fanuti chianna chuan an chaw an changta e lalpan athin ur a hlenta athin rim hlo om a lei chuak zai ona meyati ala lungphum te lamin akang zo leilal te chuan an ring lova khovel cheng zong zong po in ne chhia tu le melma Jerusalem kul kongka a an lu thei tur chu hei hi azol nei te thil ti sual le apui thiam te kholo wangani achunga mitik thisen chho tu chu middelin ko thlera te an wak pa ya thisenin an bol hlo a mi ten an silfen te an khoi thei lo hial khopin kalbo ro u thiang hnim lo te u kalbo ro u deksu u ti in mi ten an awa tan chhia le wak vai an lo ni ta a mi ten hnam te zinga heta an cheng to lowang an ti a lalpa nge chuan a the dara angai sak to lowang pui thiam ten za an hlo lova upa ten du sak an hlo heklo tran pui na thlon thlirin kan mit avai zawa chandam theilo hnam chu nga zong kan nga kani mi in kan hnu an chui khulai kan leng theilo ve kan to panai kan ni akim kan top na athleng ta si min tu te chu van mu pui te ai nan chak zok tlanga te chuan min ma thalera te chuan min changa kan hnara tho lalpa hriak thi achu an khura manin a omta namta zinga azar hnuaya kan cheng ve ang kan ti thina kha o edom fanu usrama cheng chu hlimin lom ro se no chu I phen no chu I hnen po alo thlenganga I ruyanga saruakin I insiamang o zai on fanu I kholo na shremna chu akimta e sala a hreng to lawang che o edom fanu I kholo na chu aron shrem dona I sualte chu a mu chhuakang bunga na khongai dila tong trai na olalpa kan chunga lo thleng chu hrerangang che ngaila kan mol pho na hi ente kan ro lo te chu hnam dang mi te hne na pe kan ni zota a kan in te chu mel hriat lo mi te hne na fasha te le pa nei lo te kan ni ta a kan nu te chu mei thai ang mai anita kan tui sik te man nein kan in ta a kan thing to te po kan hne na hral anita ngonga manin kan oma kan chawa cholreng kan nei lo ai kupta le asurya hne na kut kan do a kham khop cho muturin kan pa te zongan suala anom talova an kholo na te kan phurani boy te chu kan chunga an lala an kutata min chan chuak tur tu ma anom lo nun chan hlo om khopin kan cho kan e thin thalera khandaya wang chuan kan vun te chu thuk ang mai in asa a drum kangsa awangin zai ona meichhia te chu an pong suala nula te chu zuta khopuya te lalfa te an kutin an khaya upa te mel an za lo tlangwal te bu her khol an her tira no pangte thing to tel hnuaya an pai chun chuna upa ten kul kongka an kalsana tlangwal ten an hlasak kan thinlung hlimna chuaita kan lam lu su na achangta kan lu ata lal lu khumat lata kan chunga pike kan ti sual ta si hemi awang hian kan thinlunga chawa heng awang hian kan mi ta thim zion tlang chu atriau ta ka wangin si halte achunga an leng
nang chulalpa kumkhua inilala ilal thutthleng chu chuan zung zung thlengin engwangin nge kumkhua amin theih hila chu le chen min kalsan le olalpa nangin ilam min hoitirla tichuan kan lo hoyang ma sang angin kan ni te ti tharang che nangin min pai thladera kan chunga ithin a urna sa hle ani lo chuan ti hian tra hla hi bung khata tanga bunga ani a kan lo chiar zo le ta kan thu chiar telal pan mal min som sak theuh ro se amen